why free major? Because when we had asked to all the runners and specifically the elites what involved them to go on a race, they said we want to meet all together, to make the battle between all together, to find all the elites all together sometime. And in the same time, it's quite difficult for long on ultra endurance of trail to do more than 2 in a year. So it was quite difficult for them to say, okay, we have 15 major. It's not possible because they cannot make the 15 and they are spread on each race. So we free. Why free? Because we organize the world like Asia Pacific. Maybe there is Europe and Africa, and there is the two, both South America and North America. Like that, there is not too much jet lag, for example, and it's easier for the person to travel, and even they can decide to travel on the other side to discover a new country, why not? But it was the reason, not more than free, because it was the wish of the runners. It was a very well organized event, not only a race, but more than that. There is some emotion, there is a good welcome, there is good communication, there is but not only for the runners, it was open to the person who, to the families of the runners, for the tourists. There is a lot of things to do. The media is quite a show, quite a festival. And we like this idea. It's not only sport, it is a way of life. It is a great moment of emotion. There is some beautiful course. First, it is the possibility to discover beautiful persons, the locals, there is volunteers, and specifically an easy access to travel. You land in Toulouse for one, and you in Toulouse, and you have 2 hours of to drive to go in Val d'Aran. And here in Thailand, it's easy. You just land in, I don't know, maybe not the same airport, but very easy to go on the place. And very good structure for the tourism in each case, to welcome the families, the tourists, and the medias, and the partners, and that's important also. We need to have a strong connection with a local organization. I think in trail running it's really important to be completely linked with the territory and the inhabitants of the territory, and to have a local organizer. This is important because they know the terrain, they understand the language, you know. They don't need to have all the time somebody to translate. And they know also the culture. So there is a very big difference between all the culture in the world, and we need to be sure that we respect the culture. So we never do to have an artificial event organized from outside. It's impossible. It's not like Club Méditerranée. Right. It's really authentic. The authenticity in a race is very important. ชื่อก้อยนะคะวิชยาทัศนวิวัฒน์ค่ะก็เ
เป็นนักวิ่งเทรลของทีมโฮก้าไทยแลนด์ค่ะวิ่งเทรลมาก็ประมาณ 7-8 ปีแล้วค่ะก็เริ่มเหมือนคนทั่วๆไปเนาะก็วิ่งถนนวิ่งมาราธอนวิ่งอะไรเงี้ยแล้วก็มาหลงเสน่ห์การวิ่งเทรลแล้วเอาตัวไม่ขึ้นก็ช่วงนี้แหละค่ะ3-4-5 ปีหลังวิ่งถนนมันน่าเบื่ออยากลองเข้าไปวิ่งในป่าดูบ้างในเขาดูบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็พอได้ลองจริงๆก็รู้สึกว่ามันแปลกใหม่ดีมันเป็นการวิ่งที่มันมีสตอรี่อะค่ะมันมีขึ้นมีลงมีอะไรอย่างเงี้ยมันไม่แค่แบบแบนๆจบแล้วก็จะรู้สึกแบนๆอะไรอย่างเงี้ยเราต้องรู้จักตัวเองให้เยอะอะค่ะกับการที่ว่าเราจะบริหารเรื่องอาหารการกินยังไงเพราะว่าเทรลเนี่ยเราใช้เวลาอยู่ในสนามค่อนข้างนานกว่าระยะมาราธอนค่อนข้างเยอะพอเราใช้เวลาอยู่นานขึ้นเนี่ยอาหารการกินมันก็ต้องจัดแจงให้มันดีขึ้นก็สังเกตคนวิ่งเทรลจะมีเป้เนาะก็จะพกน้ำเองพกอาหารเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะฉะนั้นเราต้องดูว่าตัวเราอ่ะกินอะไรถึงอยู่ได้ต้องกินตอนไหนต้องกินน้ำเท่าไหร่เพราะบางคนแบบบางทีเราเหนื่อยแล้วเราก็แบบร่างกายมันไม่หิวอ่ะแต่พอไม่หิวมารู้ตัวอีกทีกินไม่ได้แล้วจริงๆนะวิ่งเทรลมีคนที่วิ่งต่อไม่ได้เพราะว่าอ้วกเพราะว่าอาหารร่างกายไม่รับอาหารก็เยอะก็คือต้องศึกษาตัวเองแล้วต้องค่อยๆเริ่มอะไรอย่างเงี้ยค่ะยากที่สุดเหรอช่วงซ้อมมั้งเพราะว่าเป็นคนที่แบบรู้สึกว่าตอนซ้อมให้มันได้ดีได้ความชันได้ความพร้อมกับสนามแต่ละสนามที่เราตั้งใจอ่ะมันใช้พลังงานเยอะแล้วใช้เวลาเยอะแล้วก็ยิ่งเราเป็นคนที่อยู่กรุงเทพเป็นหลักหรือว่าอยู่จังหวัดที่ไม่มีภูเขาเป็นหลักเนี่ยมันจะยากมากเพราะว่าการซ้อมวิ่งเทรลเราต้องไปซ้อมขึ้นเขาลงเขาจริงๆมันอยู่ที่แบบอย่างลงเขาอะตาเราต้องประสานกับขาให้ได้ถ้าเราซ้อมทางเรียบอย่างเดียวมันประสานกันไม่ดีก็มันเป็นอะไรที่มันต้องฝึกอะไรอย่างเงี้ยช่วงที่ยากที่สุดน่าจะเป็นช่วงซ้อมอะค่ะเพราะว่าวันแข่งก็คือมันก็ปล่อยหมดก๊อกแล้วอะมันมาถึงตอนนี้แล้วอะมันก็เอาให้จบให้หมดอะไรอย่างเงี้ยเพราะถ้าซ้อมมาดีแข่งมันสนุกนะเรารู้สึกว่ามันมีสตอรี่ของมันนะคะเหมือนแบบเรากลับมาเรายังคิดกลับไปแล้วมันก็สนุกมันคิดถึงมันเป็นช่วงเวลาที่ทรมานนะแต่เป็นทรมานบันเทิงที่แบบเรามานั่งคุยกับเพื่อนเราแค่คิดเองไม่ต้องคุยก็ได้อย่างเงี้ยตอนขึ้นตอนลงความคิดเราก็จะเปลี่ยนอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็อีกอย่างแบบมันมีหลายๆที่ในประเทศมากเลยที่แบบเราขับรถเข้าไปเห็นไม่ได้อะแต่แบบการวิ่งเทรลมันก็พาเราไปเห็นอะไรสวยๆตรงนั้นได้อะค่ะซึ่งแบบตอนเนี้ยคิดมาตลอดว่าถ้ายังมีแรงอยู่ก็อยากไปเก็บที่ที่มันเดินเท้าไปให้ถึงมากกว่าที่จะแบบนั่งรถไปอะไรเงี้ยนั่งรถไปแก่ๆมันก็ไปได้เนาะIt's a big benefit for a country, you know, on the Mont Blanc, in the Mont Blanc, there is a big attractivity, all the hotel, the restaurant, but not only them, maybe all the kind of commerce, you know, stores. Yeah. And also there is a lot of doctors, kinesiotherapists and podologists who come and who stay here, and it's make the country more alive. Right. Because it's really attractive to come, and not only during the race. The best point is that now all the persons who come to discover in Chamonix to run the UTMB, a lot of them, we have a survey when we ask to them, do you come back out of the last week of August? Holiday. And 80% say yes, we come back to discover the place. And on this 80%, 30% say to ski. That means they really come outside of last week. So it's really a good dynamic for the tourism and of course for the economy.